Bubagra. Tini total 57 family, tai 170 voters. Tini jotono sikla rok no bisi chwng nugo, belai khe tongthokha. Sikla rok asol, borok se asol chini society ni khwnani je dophani marino tisanai, tai Bubagrani naharmung obono sikla rokno bisi daito chwng tabuk rwi tongo, karon borok se thwnani future. Borok kha sina nangnai, ha amano bahai khe narwknani, nijini mano bahai khe respect khai, nijini mano bahai khe chwng naithanani. Abo bo mothani phaijak, sir? Tini chwng nukha IPFT, tai BJP, tai CPM ni jotono pal tongo oro. Chwng tini borokno abo hwnya je bo mothani phaikha, bo mothani phaiya. Tamo khe ang obono sana muchungo, tini Tiprasa thansa tai Bubagrani naharma marino rwgwi borok phai. Aboni bagwi ang jotono kobokna muchungo, borok CPM, borok IPFT, borok BJP hwnwi hwnyawi chwng jotono borok chini Tiprasa thansa, abono ang sana muchungo. Tini o thansani marino hamjagwi, Bubagrani naharmano hamjagwi borok pal khe tini chwng wnglaikha. Tinini simi borok chwng nukhung kaisa, tei sara Tiprasa je phaiya tongnairok, borok bo chini nukhung kaisano, tamo khe borokno ma kobogo, Bubagrano kubui kubuino hamjagwi tongkha, huijagwi a kuino ta tongdi, phaidi, poriskar Je phaiya tongnairok bwskang salrogo phainani kunu obo hai phainani. Ang kha khaio je phaiya tongnai, bujiya tongnai, borok bujiyani bagwi se phaiya. Borok je dino bujio, je chini khorang saklaimani, Bubagrani je khorang saklaimani, abo borok khwnai tongo. Jodi no borok khwnaui tongo hwnkhe borok tini khwna je tini iko phaima hai khe haino borok pal khaino phainai. Tai ang obo bo puito tongo, sara Tripura, Tiprasarokno Bubagrani thani no borok himnai. Sir ni bumung? Ani bumung Anthony Debbarma.